Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tarensa Mujlis Shurar báiyain, beci beci cukuriya. Beci beci bála bála mocuwara ókkol dóro báiyain. Allah tabaraka wa taala onoráre zetódin foijjonto añárar hók right añárar átor mazé no aiyé, etódin foijjonto koumor bála bála mocuwara ókkol dibálla Allah taala toufik douk. Dilot ek hotá, bútore, zubanot ek hotá, héndilla awaz no dibálla Allah taala toufik douk. Allaye de asé ki nam hoó, héndilla zodi dedde óile manúic inore Allaye hálak golouk. Sogor cocma didde asé hálak golouk. Sogor uore hálak golouk. Toi báiyain, aijja ek hotá, ziyán niki nobi sinnar manúic hodún dóri dóri félaiye hoódde dhahañt nobi sinnar. Toi onorá híyan keén buzór diya? Híyan onorá keén buzór hoói no farom. Mor buz óilde ítarar loi APBn fulic ókkole beci beci foicá hamaiyé. Ruáingga koumor hálot bodoli giyé goi. Toi iíne ítarare mari félaibo, dóille mari félaibo. Toi ítara muhábbot gorí APBn fulice dóriyoró ziyólot golai dé no mari no féle fán. Mari féli no fare fán eri. Híyan buzó goi. Toi iín de asé aijja etódin foijjonto dhahañti gorédde, Ruáingga koumoré dhahañti gorí gorí borak gorí hádde APBn fulice. Etódin kessú no hoór, aijja ekella tarare dóra forer. Dhahañti inaráttu mari féla foribó dóri dóriyoró. Añára ze honókiye Ruáinggar hélaf goijjé rifúzir mazé, híin manúic uggúa no rakíyum. Añár baf uggúa, añár fua uggúa, añár uite uggúa, ite uggúa, iín añára honókiyóre no rakíyum. Iín zodi rakí dé óile ódde kensar biyaram raikké faribo. Biyaram ódde foida óibo. Arkanor zobin hoóde íba endilla pak óibo incállah. Entezar goró, endilla pak ói zaibói. Eçé nafak manúic tái no faribó. Ar ziín niki Bangla RSO, Bangla RSO nam dórer onorá, gulam ókkole, tabbe ókkole. Toi iín hon maincé dórer híin añára hoói fari. Iín nam dóra no foribó, Arkanor zobinor mazé Bangla RSO hoóde iín no zaibó. Bangla RSO no zaibó. Edin Banglattú 500 manúic de feçáiye, manúic foóñiccé bóle, giyar mazé Mog bagir héçe. Mog bagiye hoódde tuáñra luwai luwai táko goi, eçé baáre no nillo. E 500re 50 banaiyóre, eçé duniyaittú mai maiyaré thiañ tuillé de hóbor faiyí añára. Hé hotalla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, Bangla RSO decór bútore zodi Arkanor zobinor mazé foódde óile Mogoré no mariyóre age híinore hótom gorí félo. Mog Bormaré no mari híinore hótom gorí félo age. Iínor duara añáráttu dec sára, koumiyot sára gulam bana foijjé de. Ei beiman munafik iínor duara. Te hétolla iín de asé ítara, Bangladecór ziín de asé foicá hamaiyé de hodún de asé, ofisar ókkol asé uá Bangladecór rifúzir mazé eri. Ítara de giyar mazé aiccé buli hoó, ki nam hoó, bank, nam no aiyér, Australia giyé fán héndilla buli. Thiañ gúc diyóre e rifúzir kemfot aibólla fulic ókkol toiyari táke hoódde. Ziín niki bodola óiye, ziín ofisar ókkol bodola óiye, híin meliyar, meliyar thiañ loiyóre górot de asé, giyé tomacá goijjé hoódde héçe. Nuaháilla, tuaháilla eçé aiccí diriya. Te hétolla bazi ókkol, añárar koumoré bicí zulum goijjé, wallahil azim. Añárar koum ibá zulumoré bordac gorí fare de, híyan onorá soó. Yá de asé ítara, duniyait mazé gom dahádde niki añára APBn fulice de asé, dhahañt dórir héng hoódde, dhahañt ín banaiyé de ítara. Tablet biyari ítara banaiyé de. Ruáingga koumottú eddur cóoc nái. Ítara banaiyóre giya háibolla. Híinottú thiañ loiyóre háibolla ítara híin banail de. Te híin Ruáingga koume zottót diya mari félaibo de yían dekér, híine ziyólot gólai diyé Bangladecór hókumotor mazé. Bangladecór hókumotor ziyólot gólai diyé. Hían ekká de tarár musáada gorér diyé. Aró dóribo. Tóile dhahait hoó de híin, zintú fai híntú mari félaidde óile, hítara bálai gorér héen hoiyúm añára. Dhahait hoó de zintú fai híntú dóri mari félaidde óile, manúic íba bála héen hoiyúm añára. Híinoré honó rasta di no faribá. Añárar koumoré endilla saliyoró, salon loi zali zendilla saliye, héndilla saliyoró dán sára bana foribó. Toi tuáñra, añárar dec, añárar dece de asé zomine añárar mataibó. Ó Ruáingga koum ókkol, mor gaar uore aiyóre tuáñra gór bañdó, wá hín hoibó. Ruáinggar nafak dalal ókkol, elómdaror namor mazé ki nam hoó, lidar, Ruáinggar lidar hoi hoi koumoré besedde híin. Zintú fai híntú, híinoré beizzoti goró, híinoré izzot no dibá. Faile zuitor faile hon mari félo. Ek lombor sobse foila munafek hótom gora foribó. Kaferor maitto no hoór lai. Age munafek mari félto óiye. Baade toi hé hotalla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, iín onoráttu bála lagibó, fulic giya dhahait dóri féle ruwong gorér, iín dhahait tará banaiyé dé, diyuti háibolla. Toi yá zettót diyuti hái no faribó, ó nobi zenore zettót hótom gorí félaiyé, diyuti zettót hái no faribó, iín dóri dóri óre taráttu kessú loddir. Toi hé hotalla, iín onorá yián no buijjó, tará bálai gorédde yián no buijjó, kiyamotor dino no buzíba. Bangali agor buzurgo bacót yián ekká de asé de no né? Mokkari se hali na bacót bóli. Toi yián buzó goi, zitará buzí faro hítara buzó goi. Báñgi hoilé de asé beggúne buzíbo. Héndilla. E hotalla bazi ókkol, báiyain ókkol, iín Allar gozob añárar uore ende no aiyé. Añára bálar hókum buraittú no rukídde hétolla, nizor koumoré nize sóiyi no gorídde hétolla, añárar uore azab aiccé dé, dec sára koumiyot sára óiye dé. Añára tabbe dalaloré sáñt di, hás gorí alem ulama ókkol. Ziín modorosa dila, iín beggún dabbe adde dalal ókkol. Dalalor foicá loi, tabbe ókkolor dalal foicá loi aró háiye di. Kiyá? Tarár mari félto no hoó fán, tarár basa fán. Añára sókor uore uggúa ricúot kur tabbe moille 2 lak 1 lak thiañ dile, ebbare zaiyóre góror mazé lep façi boi, háñdi de asé ki na hoó, nakottú, mukottú faní fán hái, baade Jonnotul Ferdous mazé zaga di féli. E Israel mazé, Israel koumoré héen goijjíl de bóliya. E gulam ókkole, tabbe ókkole, dalal ókkole, hítarar de asé zindigi, alem ulama ókkol accíl, hítararé e hókkor hotá hoitó no di, hókkoré nahók banai banai, gumra óite óite fura koum de asé din sára ói giyé goi, jahil ói giyé goi, kafer ói giyé goi. Yá yó añárar híba yó ódode héndilla. Hétolla e aleme su ókkole tuáñra mosola hoódde hodún maiya manúic asé yá. E munafekor fuaindóre zintú fa hintú beizzuti goró. Alemor namor mazé zindigi munafeki beiman ókkol mosola hoi hoi tuáñrattú de asé ki nam hoó, thiañ tulédde hodún asé, 700, 800 manúic tuliyóre baade asé, hín ek lombor beiman munafek alem hín. Hínor mosola fúde tuáñrattún, hítara zodi nosiyot goille, nosiyot fúde tuáñrar demak mazé no golibo. Te hín no fúinno, hín ókkol zalem ókkol, aleme su ókkol. Hínoré yó saf goríbolla kucíc goró. Te decór bútore ziín niki maramari, uicá muicá hoór, hín saf ói zaibó goi. Zibá bála óibo, híba Allaye jonnot, ki hoó, jonnotot dibo. Zibá bura óibo, híba jahannamot dibo. Maramari óibo, hín saledde Allaye emtahan goredde. Te hétolla bálaye moribo, buraye moribo. Hínor mazé onora báfi no faribá. Nizoré nize mozbut ói, nizoré nize, ki nam hoó, hátiyar loi mukabela goríbolla, mujahid bonibolla kucíc goró. Zani faillé híinoré taawun goríbolla kucíc goró. Hítararé izzot ehteram goró. Gale de asé, hodún de asé, gal mari mari oré hodún natanzar fuain bidecót aiyóre, foicá yó nai, kessú nai, ar ki goríbo, gal mari mari oré hodún galor moza marer de asé. Iínoré yó defa goró. Arekka de Bangladecór hókumotor torfóttu elan gorédde, Mog bagi loi, Mog bagi loi oré mili Bangla hókumote Rohingya koumoré repatriation goríbo buli hoódde. E hotágan fúniyóre ekkána gorí set maro sai. Ítarar iman hoddúr ói giyé soó tuáñra. Ítarattu iman asé né náki nai? Ítarar musolman dec hoddúr né? Iman asé né nai, ekkána gorí soó sai. Mog bagi mariyóre untú hoilla hudá cíñai felaiyé. Yá bóle Mog bagi loi mailiyóre Rohingya koumoré zulumor mazé dibolla, gulam banaiyóre dibolla, repatriation goríbolla miting gorédde. Onorá ziíne lekafora zano, onorá de asé ítararé ekkána gorí mukkán bon goró sai. Yián mukkán bon gorí do. Tuáñrar loi añárattu, añárar Rohingya koumoré tuáñrattu repatriation gorá no foribó. Tuáñrar hotá añára no mani. Tuáñrar decór mazé ekká gorí aiccí de afsór loiyé de. Duniyaré bisar dibolla. Añára bisar gánolla roiyé de. Tuáñrar hotá loi añára Bormá no zaiyum, Arkan no zaiyum. Añárar hotá loi añára zaiyum de. Bormá loi tuáñrar loi ettefak óitto no diyum. Añárar manúic aiyí, añára ekku dine zendilla 15 dine zaiccí, 15 dine beggún zaiyum boi. Tuáñrar loi añára lendor fúta no goríyum. Muúntu zaiyóre. Tuáñra beggún goró. Rohingyare besa kina goille goró, ikká goille goró, ikká goille, mogor añára repatriationor hotá tuáñra no hoiyó. Mog bagi hoóde híin Rohingya koumottún honó cis fúta no híin. Tuáñrattu dhor lagedde. Tuáñrattu dhor lagedde. Añárattu Rohingya koumottú honó cis fúta no. Tuñí Bangladecór Mog, Indiyar Mog, Nepalor Mog. Híin añára héçe táite no diyum. Añárar wotoni Mog ziín asé, híin tái faribó de. Ziín zaga zobin ola asé, ítara tái faribó de. Báca Mog añára héçe táite no diyum. Añára Rohingyar zaga hári loiliyóre tarare diyóre bar mulukottu ainné de, Moge ainné de. Hókumot tarar óiye hétolla. Bormaye ehón eddur no zane. Te hétolla tuáñra Bangladece añára Rohingya koumore repatriation goríbolla tuáñra hotá no hoiyó, tuáñra fistú corom faiba. Tuáñra corom faiba de. Tuáñra añárar kanunor sombonde luma no matiba. Tuáñrar honó hók nai. Aijja 6 bosór foijjonto bana zulum goijjó de. Añárar honó faida no goró. Tuáñrar faida goijjó de. E hotálla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, onora Bangla hókumotoré zano. Tuáñra añárar repatriationor hotá no hoiyó. Añára zaiyum boi. Incáallah, mas 2 macor bútore zaiyum boi. Añárar decót añára goliyum boi. Añára ziyán bisar diyé, bisar gánor fáisala añára bori di. Zulum goró, zikká goríbo gorók, han lagai di bori di. Amottú tuáñra añáráre besita, Mog bagire besita. Tuáñrattú héddur iman asé de niya? Hái re afsus. Rohingyar dalal ókkol loi mili zuli de asé ki nang hoó, Rohingyar hók sat din mari felibolla rasta banai dila. Híine zettó no háçer, yá hoó de Rohingyare besi. Duniyare hoiyóre Rohingyare besi fari no sai. Natanza hotá no hoiyó. Corom sára hotá no hoiyó. Munafiki hotá no hoiyó. Beimani hotá no hoiyó. Iín beimani hotá. Tuáñrattú iman nai de tolla en hoó de. Añára honókiyóre no mani. Honó enoji menoji folana dosana, ziín gulam ókkol, tabbe ókkol loi tuáñra hotá hoór, iín añára no fúni hotá. E hotálla, onora añárar Ruáingar repatriation sombonde, Ruáingar insáfor sombonde tuáñra bilkúl no matiba. Tuáñrar bútore ki asé? Tuáñrar bútore hók asé niki? Tuáñrar bútore hók asé? Tuáñra musolmanor bútore asó niki? Ín torika félai dógoi. Ruáinga koume tuáñrare no dhora. Ruáinga koume tuáñrare no dhora. Ín bicí bicí de asé ki nam hoó, zulúm gorér, bordac gorí no fari, honó boittá han lagai diri de. Nizor beizzuti óibo buli. Ehón honó kela goillé mottor Arkan Ruáinga Salvation Army bazai do. Híyanolla buli óre Ruáinga koume nizam mari de. Refugee hodin beggún Ruáinga, Arkan Ruáinga Salvation Army, beggún Arkan Ruáinga Salvation Army ma baf ókkol, fuain suain ókkol. Tuáñra aijja 500 bosór foijjonto ARSA buli hoó, zedún maincóre zulum goilla, zedún manúic beci mari felila, zedún manúic ziyól gelaila, corom sára hotá. Añáttu Ruáingar nam dórodde corom nai tuáñráttu? Corom ekkán nai? Tuáñra tuáñra repatriation goríbo. Tuáñrar loi añárar loi honó seng nai. Tuáñrar ga tuáñra. Añárar ga añára, Ruáinga, Ruáingar ga Ruáinga. Añára honikka repatriation no zaiyum. Duniyare bisar diye diye bisar gán fúniyum de. Añára hín añára hañdole zaiyum boi. Eprilor 28 tarík 2024. Yián to ekkán beca beci breaking news hoilé hoó, good news hoilé hoó. Zibá uggúa Bangladecor depart or torfóttu, government or torfóttu arrest goijjé. Zibá Jubair hoilé en name foriso, terrorist group or top commander, ARA tablet group hoilé hoó, terrorist group hoilé hoó. Zibá niki Ruáinga mozolum ókkolóre daily murder ókkol goijjé, éçe bútore negarani goijjé dé, íbar bútore uggúa top commander hoilé Jubair hoiyóre foriso asé. Tamam social media mazé itarálla mozolum ókkolé hañdi hañdi video ókkol tuillé dé, onora añára beca beci dekkí dé asé. Ehónor thaim mazé mana goijjílam tuáñrare, zulum no goris. Mozolumor boddua foillé basi no faribi, mana goijjílam tuáñrare, zulum no goris. Añárar hotá no manli tui ya kamarer bis, hoilam zulum no goris. Mozolumor boddua, mozolumor duare Allah subhanahu wa taalaye becók kobul gore. Aziya fura Ruáinga koumottu kúci ónsa, zibá uggúa Bangladecor depart or torfóttu dóriyóre arrest goijjé, Jubaijja hoiyóre zibá murder kur asé, criminal group or leader, top commander area. Zibá niki Nobi Husón asé, ítattu aró oinno oinno dhoóñr dhoóñr commander ókkol basi roó giyé goi, arrest no óiyo de. Acá goríyum de fura Ruáinga zator torfóttu, Bangladecor ziín niki department or torfóttu endilla sontorac group or leader ókkol, top commander ókkol tuwai tuwai arrest gorór, tuáñrare añára Ruáingar torfóttu beca beci dónnobad, dónnobad. Allaye onorar jazaye háir gorouk. Ziín niki endilla kemor mazé ogona murder goijjé, gona sára jane furai félaiye, video mazé aiyóre dol ibá goribi né, eén goribi né, thiañ dibi né, racon dibi né, tablet hañçabi né, eén hoói hoói mozolum 12 bosóijja lóti loi 50 bosór, 60 bosóijja burá óddo basito no de e criminal group or top commander Jubaijja tará. Allah subhanahu wa taalaye becók uottú sai táikke. Allaye hoódde no, sobor goró, ó mozolum, tuáñrar sáñt añára así, aññí así, Allah asé. Mozolume sógor faní félail de iínoré becók Allah subhanahu wa taalaye kobul goijjé de yián dahá zar. Zibá uggúa moloi Riyazul Amin na hoiyóre tágiyé goi, zibá niki ganja ereya matá mastor aippa tágiyé goi, ítarareyó arrest goríbolla hár Ruáingar torfóttu onuród Bangladecor sorkaroré. Ó Allah, beca beci zulum goijjé kemor mazé. Hoibólla zubanottú no neeler, endilla maçal ókkol goijjé de ítara. Ítarare zoldittú zoldi arrest goró, sáza do. Bangladecor gobormentor beca beci cúkuriya dilottú. Kúciye zubanottú hotá no neeler, hañdaniyo aiyér. Ó Allah, Allaye saile fare de né. Endilla tui ar zonoré zendilla mari mari bidiyó mazé daháiyos, toré yó Allah subhanahu wa taalaye fura koumor muúntu dahár. Étolla añára hoóilam de hár thaimor mazé, ó zulum kúra ókkol, ó zalem kúra ókkol, tuáñra mozlumoré zulum no goijjó, kemor mazé maiddóin no goijjó, maçal no goijjó. Aró asé de, ARA gurúfor fuáñti fuáñti terrorist zibá niki ARSO sontaras gurúf asé, tarare yó Allar torfóttu gozob do, gozob aiyóre tarare yó arrest goríbolla Bangladecor gobormentoré Allah subhanahu wa taalaye hedayot douk, tarare yó arrest gorouk. Kemor mazé zeduggún maçal asé, maçal goróinna asé, ítarare dóri felat dóite gile kem cánti óibo, cánti óibo. Ya Allah, dilottú neeler diyé honó endilla gorí hoitó mone hoódde no. Ó Ruáingga mozlum ól, e zibá Jubaijja asé, íte 366 zon foijjonto kemor mazé maçal goijjé de yíanor furafuri riport asé. Ítar fúañti, ítar lamta, ítar uorot tokkar ziín niki sáñt boniyóre Ruáingga mozlumoré maçal goijjé, íin beggúnoré arrest goríbolla Allah subhanahu wa taalaye Bangla gobormentoré rahám gorouk, hedayot douk, mazid endilla kriminal gurúf ókkoloré tuwai tuwai dórouk.